Seo í Karen. Le déanaí, tá rudaí ar siúl aici atá ruainnín beag ait. Níos mó ná mar a bíonn de ghnáth fiú. Tá rud éigin aisteach ar siúl le Karen. Meas tú? Bhuel, ceart go leor, slán Peadar. Tá rud éicint mícheart le Peadar, níl sé ag caint liom. Karen, tá an clár bán thuas ansin. Bhí fhios a'm é sin. Meas tú bhfuil spéaclaí ag teastáil uait? Níl muis. Mar sin, cén chaoi a oibríonn an tsúil? Tagann solas isteach tríd an gcoirne agus an mac imrisc. Tá an solas sin dírithe ag an lionsa ar an reitine. Ach uaireanta ní bhíonn an cruth ceart ar an tsúil nó ar an lionsa. Sa chás sin ní thiteann an solas díreach ar an reitine. Tugtar gearr-radharc nó fadradharc air seo. Caithfidh mé an leithreas a úsáid. Ok. Ach sin leithreas na mbuachaillí. Caithfidh mé spéaclaí a fháil! Karen! Dia dhuit. Dia dhuit Karen. Is mise an radharceolaí. Anois táimid chun cúpla scrúdú a dhéanamh. Ceart go leor. An féidir leat iad seo a léamh? A N. Déanann an radharceolaí scrúduithe speisialta le feiceáil an é fadradharc nó gearr-radharc atá ar Karen. Ansin, is féidir leis an lionsa ceart a roghnú le go mbeidh an solas dírithe go foirfe ar reitine na súile. Bain triail as na spéaclaí seo. Wow! Sin i bhfad níos fearr! Is aoibhinn liom mo spéaclaí nua. Peadar, an bhféadfá an dearg a thabhairt dom le do thoil? Cinnte. Peadar, níl tú dathach, an bhfuil? Níl muis. An bhfuil? Oh no, caithfidh muid físeán nua a dhéanamh!